Oke, jadi ini base plate untuk meja CNC nya. Jadi nanti area kerjanya itu travelnya itu sebesar plate ini. Ini 400 kali 400. Jadi di sini saya mau buat lubang untuk pengikat screw plate nya ini ya. Nah, counter bore M6 4 biji. Untuk plate yang base CNC-nya sudah siap, untuk bornya 4-nya sudah selesai. Sekarang kita lanjut untuk yang ke set axis base plate-nya ini. Oke, plate yang untuk set axis sudah siap. Ini untuk di axis ya, dudukan di axisnya.